bahwa ia menyatakan hajatnya dan kefakirannya kepada Allah Subhanahu wa taala adanya. Ini sifat Allah taala yaitu yang nomor 5. Sifat Allah taala yang nomor 5 dari segala sifat Allah taala yang 20, yaitu adalah qiyamuhu ta'ala binafsihi, berdiri Allah ta'ala dengan sendiri. Artinya Allah itu maha kaya, Allah itu maha sugih, dan Allah tidak berhajat kepada makhluk ini. Nah maka kalau Allah yang maha kaya, Allah yang maha sugih, berarti kita makhluk ini adalah maha fakir yang maha berhajat kepada sang qiyamuhu binafsih itu. Nah ini wajib dihafali bagi setiap mukmin yang balik dan berakal. Selain daripada hafal sifat Allah Ta'ala qiyamuhu binafsih tadi, dan juga inya meyakini di dalam hati dengan iman yang jazam, iktikad yang kuat, yaitu meyakini bahwasanya yang kaya, yang sugih itu adalah Allah. Dan kita yang makhluk ini yaitu adalah orang yang fakir dan orang yang berhajat. Nah terus amalannya maka hendaklah kita yaitu menyatakan kefakiran kita kepada Allah SWT dan jangan berhajat dan jangan meminta kepada selain daripada Allah Ta'ala. Ini amalan kita. Nah di antaranya sering, hampir setiap hari, setiap detik kita menyatakan hajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya yaitu dengan sembahyang hajat. Idza abadara fil amrin, apabila kamu ingin segera pada sesuatu perkara, fal yubadir bis shalah, maka hendaklah segera dengan sembahyang. Nah dinamakan sembahyang itu sembahyang hajat. Ini amalannya buah. Amalan kita mengaji sifat Allah Ta'ala, yaitu qiyamuhu ta'ala binafsih, yaitu kita banyak-banyak menyatakan hajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala melalui sembahyang itu atau sembahyang hajat tadi. Kalau guru dulu sidin mana kayak ini secara basyariah manusia, nah kita isinya berhubungan basyariah manusia. Cakap istilahnya kan meminta atau istilahnya berhubungan, baik istilahnya itu muamalat apapun istilahnya hubungan profesi pekerjaan kita, tapi hati kita tetap yaitu kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetap kepada Allah Subhanahu wa taala. Basyariah kita meminta, memohon kepada makhluk siapa? Nomor satu yang kita minta mohon makhluk ini biasanya kita minta lawan umah, lawan abah. Tapi hati kita tetap ta'alluq kepada Allah Ta'ala. Jangan mengadukan selain kepada Allah Ta'ala. Jaka hendak napa hajat, nah cakap bahasanya itu jangan bapak pinta kanang lain. Jangan bapak pinta kalain selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Kehendak napakah. Cuman kitanya ini nang apa nang dipindah itu biasanya hendak sigra buai. Hendak sigra. Hendak minta harta. Orang Banjar hendak situ saini kayak lumbuk dipicik lalu padas. Tidak. Nabi Allah Nuh aja sidin memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, ada yang mengatakan 40 tahun hanya dikabulkan. Ada yang mengatakan 400 tahun. Di antaranya
yaitu Rabbil la tadzar 'alal ardi minal kafirin dayyara. Itu permintaan Nabi Nuh. Ya Allah, jangan engkau biarkan, jangan engkau tinggalkan orang-orang yang kafir ini bertempat tinggal di bumi ini. Lalu Allah hendak taala mengabulkannya itu, disuruh Tuhan Nabi Nuh ini bertanam pohon. Ujar Allah taala, tanam pohon dulu. Nah, 40 tahun. Ada yang mengatakan 400 tahun. Setelah pohon itu ganal, lalu ditabang Nabi Nuh. Nah, disuruh Nabi Nuh membuat kapal. Setelah istilahnya membuat kapalnya itu pulangan, di mana Nabi Nuh bertanam kayu itu di gunung-gunungan, lalu ditabang, imbah itu digayat sidin, di atas gunung itu lalu diulah sidin kapal. Nah, setelah diulah sidin kapal, lalu sidin mendawahi lagi lawan umat yang ini, wahai manusia, ayo beriman kepada Allah, ayo kita beribadah menyembah kepada Allah, ayo kita istilahnya mengagungkan, membesarkan Allah, kita mentauhidkan Allah. Nah, kaina Nabi Nuh, dunia ini akan tenggelam. Ditenggelamkan Allah bagi orang-orang yang ingkar kepadanya. Nah, justru Nabi Nuh malah dipadahkan Nuh sudah mulai sinting. Nuh sudah mulai kegilaan. Nuh sudah mulai kada waras lagi. Maulah kapal di atas gunung. Untuk apa kita beriman lawan orang nam kada waras? Untuk apa kita beriman orang nam? Ibadahkan sinting macam-macam. Nah, kapal yang ini itu identiknya para kelawan banyu, di banyu. Amun malah kapal di atas gunung di mapa. Nah, lalunya bertambah ingkar dan mungkirnya kepada Nabi Allah SAW. Berapa? Nah, 999 tahun Nabi Allah Nuh mendakwahi. Nah, hanya dikabulkan Tuhan doa Nabi Nuh, Rabbil la tadzar 'alal ardi minal kafiri nadayyara. Nabi Nuh artinya meminta lawan Tuhan, kada lagi sudah lawan makhluk. Banyak ini riwayat sejarah-sejarah nang orang bisa putus daripada makhluk dan meminta kepada Allah SWT. Nah, kita inilah sejauh mana ujar guru menyatakan kepakiran hamba kita kepada Allah SWT, maka sejauh itulah Allah akan mengkayakan kita. Artinya menyugihkan hati kita dan menyugihkan istilahnya kepakiran kita. Sejauh mana kita menyatakan kepakiran, istilahnya kekurangan kita. Sejauh mana permintaan kita kepada Allah, hajat kita kepada Allah, sejauh itulah Allah akan mengangkat hajat dan fakir kita. Amalannya yaitu bagi mukmin mu'taqid bahwa ia banyak menyatakan hajatnya dan fakirnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira Bu, kita sebatas kada menguya kesusahan kita, hajat kita lawan manusia itu kan sudah untung buah. Nggih. Jangan tapi menguya kesusahan. Jangan tapi menguya kekurangan. Jangan tapi menguya istilahnya kesakitan, bahasa kita. Kesakitan hidup itu nah. Kekurangan hidup, kefakiran hidup yang amun hendak menguya, mengadu-ngadu ini Allah aja. Anak bahasa Arab kah, anak bahasa terserah. Orang Jawa bahasa Jawa, orang Banjar bahasa Banjar, orang Kalua bahasa Kalua. Ya Allah, gitu deh. Ya Allah, gitu deh. Papa ini kita berduit. Aja. Ya Allah, aja sih deh gitu. Hanya orang Kalua. Amunnya orang Jawa, Gusti Allah, nyuwun, napa? Nyuwun yutro singkata. Nah itu, amunnya orang Madura, ya Allah, duit, ya sih deh. Amunnya bahasa Arab,
Allahumma ya ghani ya hamid ya mawdi ya mu'id rahim ya wadud aghnina bihalalika an haramika wa bi ta'atika bi fadlika amasitika aman siwa. Itu namanya bahasa Arab. Nah inilah anu nah. Ai khususnya lalakian buai. Khususnya lalakian. Seminggu sekali setiap hari Jumat. Imbah sembahyang Jumat sebelum merubah duduk tahiyat. Nah, di situ mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala. Berdoa. Doanya 7 kali minta sugih. Dan itu bakal karasan non Allah taala minta sugih. Allahumma ya ghani ya hamid ya mudi ya mu'id ya rahim ya wadud aghnina. Sugihakan ya Allah. Bahasa kita itu aghnina, sugihakan ya Allah. Bakal karasan ini doa bakal karasan non Allah taala. Nah, amunnya anak minta duit anu ini almarhum Bahari Sidin manuakan salawat nang ini. Selain daripada sugih, bila ada orang nama musuhi, inya mati. Mana hidup sugih, bila ada nama musuhi, mati. Semakin sugih, banyak orang memusuhi. Semakin sugih, semakin orang musuhi, mati orang. Nah, ini kada begayaan kan? Ujar Sidin, ya Kudus, a'tinil fulus. Waman adani fahuwal mampus. Akhirnya begayaan. Ini almarhum Bahari Sidin memberi amalan malam Jumat. Ya Kudus, ya Kudus. Kudus itu apa? Asmaul Husna, nama Allah Ta'ala. Nama Allah Ta'ala. Ya Kudus, a'tinil fulus. Waman adani fahuwal mampus. Wahai Kudus, yang maha suci. A'tinil fulus, beri duit. Waman adani, siapa nama musuh ulun? Fahuwal mampus, inya mah mati. Ini terbukti buntung betuhan. Terbukti. Terus nang hari Jumat tadi Allahumma ya ghani ya hamid ya mauti ya mu'id rahim ya wadud aghnina bihalalika an haramika wa bi ta'atika bi fadlika amma sitika aman siwa. 7 kali hari Jumat. Itu amalan sugih. Kayak anak sugih sembahyang Jumat saja ada nang amunnya kada kuburan masjid surangan aja kada ke masjid. Kenapa? Karena masjid ini aja duitnya kada jelas. Kada halal bangunannya datang di mana? Nah, ini lelakian pula. Lelakian buai. Amunnya sidin, amunnya laki pianta berongan kada membaca, imamnya berpaham-paham. Imamnya berpaham-paham. Imbah sembahyang itu dibaca doa itu berapa? 7 kali. Tapi sebelum membaca Allahumma ya ghani ya hamid itu tadi 7 kali, baca Fatihah 7 kali. Baca qul huwallah 7 kali. Baca qul a'udzu rabbil falaq 7 kali. Baca qul a'udzu rabbin nas 7 kali. Hanyar Allahumma ya ghani ya hamid ya mudi ya mu'id ya rahim ya wadud aghnina bihalalika an haramika wa bi ta'atika bi fadlika amma sitika aman siwa. Bila malam Jumat sembahyang hajat sujud lawas-lawas nang diminta ya Allah sugih ya Allah sugih ya Allah sugih orang ya Allah duit gitu deh. Eta makanya rajin kakak-kakak bila malam Jumat sini no aja aku dan memberi muar benar. Pada tahun nang guru lagi sujud aja. Lawasnya mati sako guru jelas Kada aku melihat itu nah aku kayak astaga joko melanguk gulunya. Aduh. Inya hanyar sekolah jadi kada tahu pada guru sujud lama sembiang yuk. Nang hanyar sekolah aneh kada biasa seumuran kada biasa sampai yang kayak ini lawasnya sujudnya jenya. Malam Jumat buai. Ini kami Bahari dididik dilajari oleh guru. Dididik sidin. Imbah beburdahan lalu sembahyang isya lalu sidin sembahyang hajat
Kada gampang pian lawasnya. Apalagi guru Salman Jalil sih deh. Apalagi aja ngaran guru Tuha, guru Salman Bujang itu ajar sujudnya lawas. Aku beri kayak tijakan itu, aku kada sama bangsal ini. Aku dulu jok lawas aja guru ih, aduh. Cuma aku kada bangsal di kembang so. Maiti, maiti. Kan malam Jumat sembahyang hajat. Kita jangan memohon kepada manusia. Manusia yang itu kada apa-apa juga. Lawan namanya mintalan manusia terbatas. Terbatas mintalan manusia. Terbatas. Nah, inilah saudara. Amalan kita nang ini nih. Sekurang-kurangnya bu. Jangan menguya-nguya kekurangan kita lawan makhluk. Jangan mengoyak-ngoyak kesedihan kita lawan makhluk. Jangan mengoyak-ngoyak kepakiran kemiskinan kita lawan makhluk. Amulan Allah Ta'ala sahapa sekuat-kuat kita mengadu kesusahan, kepakiran, kemiskinan lawan kekurangan kita. Kadukan aja dengan Allah Ta'ala melalui sembahyang hajat atau sembahyang yang lain. Jangan tapi menguyak. Ini kira-kira lah anomnya disensor lah. Nah, itu lawan Allah Ta'ala aja kita. Ini ijal almarhum. Ijal almarhum itu. Sahabat kita nggih nang kita istilahnya kekurangan hajat ini jangan mengadu nang lain. Jangan mengadu nang lain. Amunya kawa menguyanang nikmat-nikmatnya aja. Nah itu tadi mulai sembahyang hajat banyak-banyak kita mengadukan Allah Ta'ala. Banyak-banyak berdoa. Doa itu adalah permohonan, doa itu adalah menyatakan kepakiran hajat kita lawan Allah Ta'ala. Jangan bampian. Amun almarhum kayak guru, biar aja itu nasidin bahari. Jasidin amun aku sudah kada ada lagi, meninggal wafat habis di dunia ini, aja sidin kisahkan lah kada bapak. Tapi selama aku masih hidup, jangan. Apalagi sidin mendengar kisah itu lawan om aku, jangan. Nah itu, sidin bahari pian 7 tahun itu nang dimakan cuman istilahnya umbut pisang. 7 tahun umbut pisang. Jadi ada bisi pohomaan kurang lebih 7 burungan di karaton itu, di galangan yang ini ditanami pisang. Nah, kadang-kadang seminggu sarapon. Kadang-kadang 3 hari sarapon, tergantung ganalnya nang disungkal. Padahal dang sana memarina sugi-sugi. Menurut kisah almarhum guru Saman ini dang sanak Mama Sidin itu pijanna duit ini jar dilamarin itu salamarian duit 7 rangkap itu salamarian duit intan ini bebutul kadang istilahnya bebigil lagi bebutul intan itu Mama Sidin guru Saman Bujang itu. Ayo bayangkan 7 tahun kada kunukar beres cuman gak ada bung pisan
Sidin berkisah 7 tahun sekolah di Darussalam, itu baju selambar tapi selambar. Besokan sekolah tengah hari ditapas, asar karena dipakai. Tapi gak ada pernah mau mengungkapkan itu. Nang kekurangan yang ini. Termasuk kawitan sidin kada memberikan. Nah, ujar kawitan sidin, nah cukup sampai di sini jangan sampai keluar rumah nangan. Artinya nang kasusahan itu tadi. Amun doa sidin, kada bampihan. Apalagi sidin setengah malam mengadu dengan Allah Ta'ala. Orang buringan sidin mengadu di padang sunyi. Itu ada sampihan. Nah, kita kayak apa yuk? Jangan menguya-nguya. Jangan istilahnya mengeluh-ngeluh. Apalagi hendak meminta-minta lawan makhluk neng ini. Ini amalan-amalan orang nama ngaji sifat 20 qiyamu ta'ala binafsi, artinya berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya. Amun dalil Al-Qur'annya innallaha laghaniyun 'anil 'alamin. Sesungguhnya Allah Ta'ala sugih daripada sekalian alam nang ini. Amalannya amalan kita banyak-banyak menyatakan kekurangan kefakiran kita kepada Allah Ta'ala. Dan jangan meminta selain daripada lawan Allah Ta'ala. Itu. Jangan. Ada kita ini kan kadang-kadang bujur istilahnya kada minta bantu, kada minta istilahnya cuma menguya-nguya curhat. Salah curhatnya. Kita curhatnya lawan Allah Ta'ala aja. Itu tadi. Bahapian namun anak dikuya, dia menanak dikuya, apalagi kayak ulang ini nah, menanak menguya. Kada kakuyaan. Menguya lan hamidi kada mau hutangi jo. Aku ginjah hamidi kada tapi cukup makan. Awak ganda ini gue banyak nang dimakan. Aman pian awak halus kada tapi paling sepiring, ada ulung kada 3 piring kada mayo. Nah, jadi kada kawal mau hutangi pian. Kenapa? Karena menguya lawan makhluk. Amon nang baik jua nang ujar hamid ulun pure kada kawan mau tangi pian mohon maaf aja nge. Nah, masih untungnya dia berkata mohon maaf uma gunanya pagerangan ngutang. Maginnya lagi ya. Inya kalau manusia bisa kayak itu lawan kita pian sejauh mana kita menguya lawan manusia, sejauh itulah kekecewaan kita. Sejauh itulah istilahnya sakit hati kita. Jadi banyak-banyak mengadulan Allah Ta'ala. Baju hitam gara gempang nih. Almarhum dahulu sidin 7 tahun. Gadang pisang itu nah cuman diburu buyi uyah ya. 7 tahun. Baju selambar tapi selambar. 6 tahun sekolah. Nah itu. Tapi pang sidin berdoa kan. Waktu hari Rabu itu nah belajaran. Nang khusus bubuhan nang kakanakan sekolah cuma nang 3 alian Jepang. Sidin berdoa aja sidin mudahan murid-murid nang mengaji di sini jangan menemukan yang kayak aku nih di sini. Tuh jangan menemukan yang kayak aku nih sini. Mudahan ini nyaman sekolah menuntut ilmu dan amunnya sidin diberikan apa? Kesugihan. Itu doa sidin. Cuma kada pernah mengadukan lawan manusia. Kada pernah mengadukan lawan manusia. Amun kita nang sakada-kadanya curhat. Amalannya nggih bila malam Jumat walaupun pian gue sorangan di rumah amalakan sembahyang hajatnya itu usolli sunnatal hajat rakaataini lillahi ta'ala. Ayat pertama sesudah membaca Fatihah baca ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Imbah itu rakaat kedua sesudah pian membaca Fatihah baca amanar rasul. Imbah itu sujud pertama, sujud kedua. Nah, di situ banyak-banyak membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Amun hendak dihitung bilangannya sebanyak 40 kali. 40 kali.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Itu sujud terakhir ketika waktu sembahyang hajat. Bisa juga nak ditambahi Allahumma ya mu'nisa kulli wahid wa ya sahiban kulli farid wa ya qariban ghara ghaib wa ya syahidan ghara ghaib wa ya syahidan ghara maghlub nas'aluka bismika bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim al-hayyul qayyum la anat la wujuhu wa khashat lahul aswatu wajilat minhul qulub antusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa anta ja'alana ya Allah min umurina wa umur ikhwanina. Khususan urusan apa pian sambat, khususan umuri urusan ulun hendak napa sambat. Nah setelah itu bangun lalu salam, baca salawat baca istighfar 11 kali, baca salawat 11 kali. Anak salawat kamilah kah 11 kali. Kalau guru usuk dulu sidin almarhum guru usuk sidin malayamami najis sidin istighfar 11 kali, salawat kamilah 11 kali. Hanya berdoa nang itu tadi. Allahumma ya mu'nisa kulli wahid ya sahiban kulli farid wa ya syahidan baruqaib wa ya ghariban ghairan maghlub nas'aluka bismika bismillahirrahmanirrahim al-hayyul qayyum alladzi la ta'khudhu sinatun wa la nawm wa nas'aluka bismika bismillahirrahmanirrahim al-hayyul qayyum alladzi anat wujuhul wa khashat lahul astar wa wajilat minhul qulub anta salli wa tasallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa anta ja'alana ya Allah min umurina wa umur ikhwanin kharajan makhraja wa taqdiya hajatina. Khususnya ya Allah hajat hendak bukan motor. Kenapa Bang? Hendak nukar ini. Cuman kekanakan nang onang masih sekolah dilarang keras. Khususnya ya Allah hajat hendak bebini ya Allah. Hendak bebini ya Allah. Hendak bebini ya Allah. Tersalah sampai jannah ya Allah. Jangan. Daripada saking mauknya sudah sekolah anak bebini yang subuh tak salah baca doa kunut. Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait. Hendak bebini kada berduit. Saking mauknya. Jangan. Itu jar guru bahari. Dzubihal ilmu baina fakhidhayn nisa'i. Tersembilahnya ilmu seseorang itu di antara dua paha babinian. Apabila ikam kawin, putus sudah daripada menuntut ilmu. Jangan. Besi singgot bang lo jangan kalau. Ikam kalau ikam bujur-bujur anak manurut tanpa guruan. Siapa lagi sekolah yang lain pada guru nang ditiru. Guru sidin kawin umur 31. Seorang maunya 15 sudah bikin anak kawin. 31. Itu ada kalau kisah kisah Nabi kita. Sidin sesudah meniti karir dan sukses dalam dunia hanya kawin. Sukses meniti karir, sidin jadi nabi dan rasul. Sukses sidin dalam misalnya dunia, sidin banyak berharta setelah berdagang melalui harta Khadijah. Hanya kawin. Tapi sidin ngaran memohon dan Allah Ta'ala. Itu. Nah itulah kekanakan. Jadi jangan lagi menyinggung sujud lawas. Itu. Nah kepada karena bacaannya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Berapa? 40. Amun kada habis jangan pangsul. Baca yang itu 40 kan? 40 kali ditambahi pulangan adanya. Ini ijazahnya langsung alawan almarhum guru di Sukumpul. Ini yasinnya nih karangan sidin. Sesudah membaca 40 itu ditambahi pulangan 26 dalam sini dihafali. Allahumma ya mu'nisa kulli wahid wa ya sahiban kulli farid wa ya qariban ghara ba'id wa ya syahidan ghara ghaib wa ya ghariban ghara maghlub nas'aluka bismika bismillahirrahmanirrahim al-hayyul qayyum alladzi anatul jiwa khasha'at lahul aswatu wa wajilat minhul qulub antu sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad
wa anta ja'alana ya Allah min umurina wa umuri ikhwanina farajan wa kharaja. Hendak hajat napa? Kalau bukan nikah khusus hajat dalam menuntut hajat dalam menuntut ilmu. Ingatlah, ini ujar guru juga. Apabila orang minta harta, bisa kada diberi, andai kata dapat harta itu ilmu kada dapat. Tapi kalau ikam misalnya hajat, ikam minta ilmu, nah maka seluruhnya akan dapat. Baik harta, tahta, pangkat dan jabatan. Karena ujar Sayyidina Ali ditakoni orang masalah bagus mana ilmu lawan dunia, lawan harta. Nah ada 100 penanya, semuanya dijawab Sayyidina Ali, bagus ilmu daripada harta dan dunia ini. Ya Ali khairun minal mal wal ilmi. Sayyidina Ali, bagus mana harta ka ilmu? Kau ujar Sayyidina Ali, khairun min khairul ilmi. Bagus ilmu. Al ilmu ya'ti bil mal wal mal ya'ti bil qarun. Ilmu Sayyidina Ali lebih bagus daripada harta. Karena orang yang diberi ilmu itunya mewarisi daripada Nabi dan Rasul. Orang yang diberi harta itunya mewarisi Qarun lawan Fir'aun. Nah itu ditanya sebanyak-banyaknya, dijawab Sayyidina Ali kayak itu. Jadi kan hajat khusus minta ilmu. Nah itu diamalkan saban malam Jumat. Nah lawan sesudah mengamalkan, dengarkan. Sesudah mengamalkan itu, jangan tapi mengeluh, mengadu-ngadu, terutama dalam kuitan. Ini bila bulik mancam kuitan, aku muka diberi pada paling, sampai hijau sekolah. Nah, sebatas mengadu-ngadu. Sidin ikam biar kada mengadukin sidin paham. Ini duit 50.000, 3.000 sehari. 50.000, 3.000 sehari berapa? 15 paham di sini datangnya habis kita 50.000 itu sudah 13 hari. Paham biar kamu kada berucap gen. Itu kuitan. Paham. Apalagi Allah Ta'ala tahu persis keadaan kefakiran, kekurangan, kesusahan. Lebih tahu Allah Ta'ala daripada kuitan. Lebih tahu Allah Ta'ala daripada kuitan. Jadi banyak-banyak mengadu lawan Allah Ta'ala. Lah, sembahyang hajat malam Jumat, jangan. Tapi mengadu, mengeluh lawan kuitan. Apalagi maancam. No. Ting sebuting, colok sebuting. Ujar kawitan nang apa nah? Persing suara, nang apa nah? Nak rugi sedikit kan, nak rugi banyak kah? Nang apa aja sih, kenapa? Amun anak rugi sedikit, bini akan aku. Amun anak rugi banyak, usalokot rumah. Maanca. Jangan aja sedikit. Amun di selokot rumah di mana? Kita beganan anak guring di mana? Maksud ko to na. Mancam-ancam lon kuitan bau pinta. Ancamannya ulun mai ampe sekolah. Amun kada diberi jangan. Kan bisa nang kayak gitu. Amalkan sembahyang hajat bila hari Jumat. Nah, membaca Allahumma ya ghani ya hamid ya budi ya mu'id ya rahim ya wadud aghnina. Bila malam Jumat baca ya kudus a'tinil pulus aman adani bahwa mampus. Amalkan najibnya. Andai kata isinya Allah kada memberi harta nang sugih di dunia nang ini, Allah memberi harti nang sugih. Maka nang sebenar-benarnya sugih itu adalah hati. Nang sebenarnya sugih itulah hati. Banyaknya orang nang sugih sudah bisi mobil hendak bisi lagi, sudah bisi hendak lagi, sudah bisi rumah gana hendak lagi, busa sudah bisi duit banyak hendak lagi. Nah itu apa menunjukkan adalah kekurangan. Yaitu tadi andai kata Allah kada memberi harta di dunia nang ini, kesugihan,
Tapi Allah memberikan kekayaan hati. Nah, orang nang sugih hati ini pian nyaman. Astagfirullah, kadingat lagi dulu. Nah, orang menelpon tadi. Astagfirullah, kadingat lagi tadi. Ini bila ini pendiri kita nah. Lihat aja bah. Orang nang sugih harta lawan orang nang sugih hati, nyaman mana awaknya. Ayo lihat aja ya. Orang nang sugih harta ini ada nang guring di pehomaan. Orang nang sugih harta ada nang guring apa di tanah. Ya, ada nang guring di tanah. Misalnya lah orang nang mendulang. Kadang bang mendulang di rumah ya, mendulang di tanah. Orang ada kawan pian, kayaknya kawan nah. Orang nang bejiran kita nah waktu memodok. Sidin gawian sidin batu bara. Rumah sidin di gang napang itu nah. Nang ampaka dulu ampaka penjara. Nah sidin nang itu bus batu bara. Rumah sidin kuana pian di sekumpul itu di ujung nang itu seminggu sekali, sebulan sekali jarang sidin guring di rumah. Di mana guring di lokasi di camp. Mbak, camp di Batubara. Camp di Batubara. Ada lagi orang mangkat ulun anak sugih sidin, jual emas. Pokoknya paling sugih. Nah, sidin jarang guring di rumah. Guring di mana? Guring di sampai rumah sidin kada mengguringi, kami na mengguringi. Kenapa? Karena sugih harta. Orang sugih hati nyaman pian guring. Babaya istilahnya tarabah di bantal beliuran. Orang sugih hati ini babaya tarabah di bantal na beliuran. Ada orang yang sugih harta gini nah berapa tilik sampai jam 1 jam 2 ada mau teguring memikirkan di mapa isuk menjual lawan membawa itu guring. Nah, jadi nang ini tadilah jangan pian beranggapan Allah Ta'ala menyugihkan kita. Kalau Allah kada memberi kesugihan harta, diberi sugih hati, subhanallah. Subhanallah. Apa aja mayu. Nang kaya apa aja cukup. Hatta istilahnya makan lawan uyah itu merasa cukup. Tapi amunnya Allah beri kesugihan harta, kada memberi kesugihan hati, makan iwak sapi, ya tuh rasa kada cukup. Nah ini sampai di situ jana. Sambungannya karena wahdaniyatun. Kalau semua kitab ini kada kita baca nah. Itu tadi pula amalannya Bu, selain daripada kita hafal wahdaniyah qiyamu ta'ala binafsih, artinya berdiri Allah Ta'ala dengan diri sendirinya. Terus dalil Al-Qur'annya innallaha laghaniyun 'anil alamin. Iktikat kita, keyakinan kita Allah nang sugih, kita nang fakir. Amalan kita banyak-banyak kita menyatakan kefakiran hajat kita kepada Allah Ta'ala. Dan sekurang-kurangnya jangan tapi mengeluh, jangan tapi menguya-nguya, jangan tapi curhat tentang kesusahan, kesakitan dan kekurangan, apalagi kefakiran, kemiskinan. Itu janji Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulullah ajma'in. Allahumma azidna ilma wa la tanqusna rabbi yassir wa la tu'assir bi tammin bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyuba mu'allimina wa la tadhhab barakatuna anna. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna rabbi yassir wa la tu'assir bi tammin bil khair. Wa sallallahu alaihi wa yang hendak ke Martapura hari Jumat nggih ibu-ibu gabung lawan aja.
Nggih. Nah Jumat ini gabung lawan buan ibu-ibu. Jangan. Ulun langsung deh ada tamu mulai Palangkaraya ditunggu kadi inget lagi.